I minthang pumpi tawh an le tui lim i sa thei diam? Ahih kei leh bang limna a nei tam? Vantung i tun ciangin ah nek kul lai ding hiam? Ne ding i hih leh zong bang limna a nei tam? An thak a om tam? I duh theih ding a thak tuamtuam a om tam? A om ahih leh bang taste, bang limna a nei tam? Bang nam a nei tam? Lunglut huai zezen hi. Pawlkhatte in ahih leh bel vantungah, vantung tawh kisai ah Pasian phatphat phatphat dingin a khut bengbeng ding ahi zong, ne zong kipiapia ding cih na, nekna dawnna khawng kingaihsun kha vet kei in ah, ahi zongin Lai Siangtho i et teh pawibawlna pen antanna sang a tamzawk zah khat in ah, vantung kumpi gam thu tawh kisai a gennate en lehang tampi tak, a tamzaw ahi kei phial leh zong tampi tak an nekna tui dawnna in hong gen hi. Tua ahih leh an ne ding tui dawn ding i hih leh lim i sak theihna bang om diam cih dotna ahi hi. Leitungah i gil a kial ciang lim i sa a, gilkial peuhmah kei leh i nekte bel lim khol lo. A lim pen i ne phial zongin ah lim kisa khol lo hi. Tua ahih leh vantung i gilkial dingin tua i gilkial bek ciang lim sa ding maw, koi ci bangah ki-om ding hiam cih a huam in ah, tawmkhat hi tangah kikum leng ka ut hi. A masa penpen bang phawk leng ut ka hiam cih leh, Pasian in mihingte five senses mate a yo nga pa a nei dingah hong bawl hi a, i muhna hi a, i zakna hi zongin, tua ciangin ah a nam i zakna ahi zongin, i khut tawh i lawn theihna ahi zongin ah, tua ciangin ah lim i sak theihna cih dan. Tua dan tuamtuamte zang, i feeling zong om lai maw? Guk ci ni. I feel, tua dan tuamtuamte zang a mihing hihna hong kicingsak hi a, tua dan tuamtuamte tawh zong ama i sutna zong a kicing zaw ahi hi. Tua hi in ah leitungah lim i sak theihna khat hangin Pasian phat thei i hih leh, vantungah zong lim i sak theihna om kei leh tua lim i sak theihna tawh Pasian kiphat thei nawn lo ding. Tua hi ciah Pasian i phat theihna nam, gentehna nam tul om ci ni, nam tul lakah limsak theihna om nawn kei leh tua tawh kiphat nawn lo ding ahi ve maw? In tua hin vantung pen Pasian hihna khempeuh a kilang zaw a i muhna, leitungah i om lai a tampi i muh sam hang vantungah kilang zaw lo ding ahih manin, leitungah i om lai i muhte lakah lim i sak theihna tungtawna Pasian hoihna, vangliatna, hong itna i muh i hih leh vantungah zong tua dan om lo ding a, a lim zaw, a al zaw ci mai ni, a tuamtuam om zaw lai kha dingin ah ka um hi. Tua hi in, i five senses te kim zaw lai ding, vantungah i tunte 10 bang hi mai thei ding ci ni, 10 bang hi mai thei, bangbang hi ta leh, tua om kei mawk leh tua tawh kisai Pasian kiphat thei kei leh Pasian hihna tampite lakah khat a kiphat lo, khat a kinusia hong suak ding ahih manin ah, vantungah Pasian hihna a bukim zaw lai ding a, a bukim zaw mu lai ding i hih teh limsak theihna tuamtuam bel om tham ding hi. Ka up in, ka upmawh in ah leitung sang vantung a kicinna hi zaw ahih teh leitungah i duh i deih tampi tak zong a kul le zong om kha ding a, ahi zong leitungah i muh ngei nai lo, i nek ngei nai lo, a lim zaw lo mahmah zong vantungah tampi om lai kha ding hi. Tua hi in Lai Siangtho sungah pawi tawh kisai vantung kumpi gam a gente pawi tawh hong genteh zel mah bangin tua danin nekna dawnna tampi tak, kilawmtakna, ki-itna, kikholhkhopna, nuihkhopna, nopsak gualnopna tua vantungah i neihte limsa lai lehang Pasian hoihna, Pasian liatna, Pasian hong itnate mu semsem lai ding hi hang cih hi tengah kiphawksak nuam hi hang. Adam le Eva a mawh ma un ah an ne tui dawn in ah om khin uh hi. Na a lim tampi tak ne khin ding uh a, mawhna hong lut a kipan bel mihing hihna hi zongin, ganhing ahi zongin, singkung lopate a vek a kihamsiat in a hihna uh a mial a kiam vive ahih teh, a taktakin nate i limna taktak pen Adam le Eva bekin a thei kha cih phial ding ahi hi. Amau tegel hong mawh khit vua kipan leitung mi khempeuh in ah i nekkhak nate pen a kihamsiat sa vive ahih manin ah a lim ding zah in lim, a lim a ne kha nawn lo suak ta mai hi hang. A nget peuh, a nget kei phial zong a nget lam a manawh nate a ne hi ta ahih manin ah, a lim ding zah ama hihna taktak a ne kha lo. Adam le Eva in a mawh ma vua a ne kha bek uh a na hi kike ahi hi. Tua hi in vantung i tun ciangin ahi a leh, mawhna hong lut ma zong nekna dawnna a om zah khatin vantungah zong om kha lo ding a, leitungah i nek i tuamtuamte sangin ah zong vantungah bangmah in ninsak lo, mawhna hanga kihamsiat laka pa cih bang hi lo ahih manin lim zaw lo mahmah, namtui zaw lo mahmah, a khum in ci leh khum zaw lo mahmah ding, lim zaw lo mahmah ding a, tuate i nek ciangin nidangin ah hihte ka ne ngei kei a, nidangin ah ka nek ngei hangin hih bangin, hih bang zah dongtakin lim kei, lim mah si e, khum mah si e, namtui mah si e ci. A lai Topa hihte nang bawl, nang a khonga nong piak nuamtak hi ci-in Pasian min phat zaw thei semsem ding hi hang cih zong hih tengah kiphawksak nuam hi hang. John Calvin in ah bang ci hiam cih leh, an pen Pasian in i nuntak nading lela hong piak ahih leh bel kisam khol ken cin, vantung a maw, vantung nuntak tawntungna. Ahi zongin lim i sak nading le i nopsak nadinga zong hong piak ahih leh tua ni ciangin an nek tui dawn a lim nono, i nek ngei nai lo a lim nono tam om lo ding hi ci hi. Hi sa peuhmah ing. Nuntak nading lel cianga, sih loh nading cianga, ahih kei leh i pumpi a dinga vitamin kisam lel ciang ding a hong pia hi leh bel tua nite bel kul kei mah inteh, a tawntung nungta hi khinta. Ahi zong leitungah an hong piak pen bangci nop i sak nadinga hong piak hi lai ahih leh vantungah tua sang zong hong pia zaw lai lo ding hiam? I ci ngaihsut kik lehang, nuntak nading lian beka hong pia hi leh lim i sak theihna sense te kul lo ahi ve. Namtui i sak theihna sense te kul lo. Bang hang lim i sak theihna, namtui i sak theihna sense te Pasian hong pia, tuate limsa a, namtuisa a i enjoy ngiat dinga hong deih. I enjoy cianga ama hihna kilang semsem, amah zong lungkim semsem. I tate in ah na lim a sak mahmah uh teh en lehang i lungdam mahmah. An khawng nek ziahziah uh cianga i lungdam. An ne nuam mel lo a, an kuang khawngah tutu ponga peuh kibawlbawl ponga om leh i lungdam lo hi. Limsa a nek uh teh i lungdam. Tua dana en zong limsa i nek teh Pasian lungdam. Koici bang ahih teh en limsa, i duhte ahih teh, a namtui a limte ahih ciang limsa, tua hong muh teh Pasian a lungdam ahih teh, vantungah zong a lungdam zawk lai nading le ei mahmah i nopsak zawk lai nadingin ah nekna dawnna om lo dinga, lim, hih leitungah lim i cihte sang nangawnin lim zaw lai dinga, namtui zaw lai dinga, nuam zaw thamtham lai ding hi. Nek loh phamawh cih hi khol sam ken cin, ahi hang i enjoyment ding, Pasian i hoihna i enjoy semsem theih nading, ei i kikholhkhopna, i ki-itnate a kilat theih semsem lai nading, i kipawlkhopnate a kilat theih semsem nadingin ah Topa Jesu tawh lenggah tui nekhawm ding a cih mah bangin ah nekhawm lo ding hi hang. Topa Jesu in ah tui pen lenggah tui in bawl hi. A lenggah tui a bawl pen a masa teng khempeuh sang limzaw ci-in ah hong gen uh hi. Lenggah tui lim cih ciangin ah a tomin gen leng khauh cihna hi. Tua hi in Topa Jesu in ah lenggah tui a bawlte a kidawn thei ciang dinga bawl ziau lo, a beisa tawh a kibang ziau a koih lo, a lim dinga bawl. Tua a lim i dawnkhak cianga ama hoihna, Pasian hoihna mu semsem veng. Tua in ah vantung gam tawmkhat hong malepsak, hong ciamkhawlsak hi ci-in ah ka um hi. Tua hi in vantung gamah i lengtuite, i tuite, i an nek ding na tampi tak pen lim cihtak lim ding, leitunga tedan nam khawng ahi phial leh zong a limin lim zaw ding hi. Mawhna in ninsak lo, mawhna in susia lo hi lai ciang a limin lim ding a, namtui in namtui ding hi. Tua pen a tawntunga a ne a dawn a om ding, Topa tawh nekhawm dawnkhawm, Pasian innkuan, Pasian tate tawh a tawntungin ah nekhawm dawnkhawm, pawi bawl a om zihziah ding, nuam mahmah ding, leitunga Pasian i theihna, Pasian tung i lungdamna, Pasian hoih i sakna, Pasian in sem theih i saknate khempeuh sangin ah a kicing zaw in mu zaw mahmah ding hi hang ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.